Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Koumolla buli tura bout ham goijjé de eçe de asé, e koumor muúntu dehá za de, e duwá manúic. Uggúa Kuni San Luing ar uggúa Ko Thaung Ee. E duwá maincóre olfo boicá manúic kissú ham goijjé de dehá za de ítara. Lekin kissú goijjé de, zeddúr gorá foittó eddúr no goré. Zeddúr gorá foittó, ze lain loi gorá foittó, ín no goré. Kissú kissú bout koumolla buliyóre ítara ham goré de endilla dehá za. Ek tarar hé endilla gorá loiyóre koume faida no faibo bái. Buijjó né? Ítara gorédde héndilla ham loiyóre koumor hók no aibó. Goijjé sóiyi, koumor ham tura bout tará goijjé de dehá za. Sóiyi. Koume gono diyé ítarare. Baki ín no. Lekin hítarar hé gorá loiyóre koume hók faibo né bái? Añár buzá mozé hók no faibo. Ítarattú ziyán gorá foittó, oinno gín ítarar moti lettú gorí ham no goillé yó. Bana ítara duwá tinnúa manúic. Ítara zodi ek hotár maze aiyóre, ek tebilor maze boiyóre zodi koumor hamoré zodi tiní zone goittó, tiní zone goittó, koumor ham bout kissú ói zaito. Buijjó né? Ar koume yó ítarare endilla bábe support goittó de, añár zana mozin. Fura, fura mani 99% Rohingya ítarare fosón goittó, support goittó. Zodi hók halal sáte ham goittó buli. Ham no goré hoijjé no, kissú kissú goijjé, lekin goijjé de híne Rohingyar hók no aibó bazi. Buzón né? Hók no aibó. Bekkún age no zainleó Rohingyar fura history re ehón ítara study goijjé to, zane to, zane de tola to Kuni San Luing e history, Rohingyar tamma híngore hoi fúnadde. Añára Arkanor Rohingya koum uggúa Arkanor girós de no né. Íba nize zaniyóre fura duniyaire zanadde no né. Endilla koumore, endilla uggúa girósore sur ókkole, mani, hókottú marum gorí genocide goijjé de no né. E genocide háiye de koum ítaralla buli hát kuni maf. Ítaralla hát kuni maf. Ítarar hókolla buli ítara loribo de. Hono kissú ítarar muúntu báfa no forer. Hono ekkán rukawot nai ítarar muúntu. In genocide háiye de koum ítarar hókolla buli ítara hámaká loribo. Ítara Arkanor girós. Hotá yián tará nize zani duriya zanadde no né. Emotto ítarattú ki gorá foittó? Tarattú ki gorá foittó? Koumore hát loi edda hát hamiya gorá no foittó. Sai, maze hoó sai bái. E hotá ki tará no buzedde né? Tola hoidde, ítara ya gorédde ham loi koume faida no faibo bái. Ziyán gorá foittó, koumor uddú hát loi, yían goittó buli ore faida faito koume. Allah yían goríbolla Allah ítara toufik ata gorí douk. Bana duwá tinnúa manúic. Bana duwá tinnúa manúic. Enti Kuni San Luing, Ko Thaung Ee, ar dhákottu enti Shwe Maung, ar dhákottu añárar bura mastor, ei, mastor U Kyaw Min sáb. Buzó né, iíne zodi duwá sorkar maincé, hé, koumor hamman zodi tará átot loiyóre, ettefak unity óiyore goittó, incállah koume faida faito. Aijjó foijjonto no goré ítara. Lekin bekkín zane ítara, bekkín zane. Tará no zainle yó koume zani faijjé. Koume zaniyóre koume ttu ziyán gorá foribó, zenan gorá foribó, koume hénan gorédde. Ó bái. Ar hítara híyan moi san no zedde. Yián ítarar golti. Yián ítarar dhoóñr golti. Hotá buzón né de? Allaye hók kan buzí, hók kam goríbolla Allaye toufik ata gorí douk. Dani Rainza Lumiu, uggúa Arkanor girós accíl de uggúa koumore, aijja Moge Bormaye miliyóre Rohingya koumore bana sirif hókottú zominottú át duwai de no, aró Rohingya koumore de asé genocide goijjé. Rohingya koumore genocide goijjé. Genocide goijjé de yián añára Rohingya koum hoidde no. Amerikar torfottú officially elan gorí diyé de Amerikaye Rohingyare genocide goijjé. En hoiyóre. Te hotá hoitám saidde añárar activist Kuni San Luing. Aró activist ókkole hoódde de házar. Age no hoilé yó ehón Rohingyar history tará no zainle yó ehón fakka gorí zane. Te ei history ín hoi hoi táile óibo né? Hoódde yían bála, koume no zane tará zani faribó, duniyaye no zane yían zani faribó. Hoódde yían bála. Lekin engori hoi hoi táile ere ham óibo né? Ehón practical, ehón ki gorá foredde Rohingya koumottú? Ehón ki gorá foredde? Rohingyar historically e gile saile Rohingya Arkanor uggúa girós. Uggúa Arkanor girós accíl endilla koumore Moge Bormaye miliyóre de asé zominottú hát duwaiye genocide goijjé de. Hé, yíanor insáf duniyaye goijjé né? Gorér né? Aijjó de kissú no, aijjó de double zero. Aijjó de zero zero, Rohingyar koum point ekóttu uçí, uçí, uçí aiccé de nái. Tóile yián añárar koumottú buzíyore, hás gorí añárar activist ókkolottu, añárar Roni Sailen sáb, tarár dóilla endilla activist ókkolottu buzíyore, koumottú ehón kiyó zorurot óiye de, Rohingya koumottú ehón ki duniyai hák loi dibo de, híkka sai táibar okto óiye de, naki nize baade practical moidanor maze lamiyore, nizor zar hók tattú luwa foribo de. Yíanor maze na duniyai sáñt dibo de falla. Buijjó né? Aijja 8 bosór guzori giyé goi. Hé, Rohingyare genocide goijjé en hoiré Amerikar torfóttu officially elan goijjé. Tar baade kessú goijjé de nái, goré de nái. Tóile e motto Rohingya koumottú ki gorá foredde? Activist ókkolottu Rohingya koumoré kiyór dawot diya foredde? Hás gorí añárar Nesa Alminsa tarattú nizor koumoré ki dawot diya foredde? Átiyar dóra sára hók no faiba, Rohingya koum hoódde íba, Arkanor zominor uggúa thani thain zalumiyó, Arkanor zominor uggúa girós, aijja de asé sure girósore, góttun elai diyóre tará kobza goijjé de, añáráttu sur hín loi mukabela gorá foribó. Hínor loi mukabela goríbolla bondobos goró. Eén ana dawot diya foittó de. Koumoré yían ana hoó foittó de. Istori hoi hoi táile, kissá hoi hoi táile ham óibo né? Ibá kissá hoó de wokto né? Istori hoó de wokto né? Sai hoó de bazi ókkol. Edda hoto duniyai lobi gorí gorí saáya. Rohingya koum Arkanor uggúa girós. Ei Moge Buddhist ókkole miliyóre, girósore edá sigi egottú nuráiye de. Añára hókolla bóli zan diyum, añára maijjum, maijjum. Yían moi tuáñra ki hoódde? Kúla Damagar kanunottú de wallahi yían nái. Héngori zulum gorí no fare. Kúla Damagar kanunor maze asé de self defense gorí fare. Iíne girósore nuráiye de. Istori sa. Istori eçé hoó foredde no. Istori uitarare dehá foredde. Ziíne duniyar insáf gorer ítarare. Sóiya, Rohingya koum Arkanor zominor uggúa asóle nosóle koum. Ei Mog iíne, ei military hókumot iíne mili zuliyóre Rohingyare girósore góttu nuráiye de. Añára zan loiyó fari, diyó fari. Tuáñra insáf goille goró, noóile añárar ham añára goijjúm. Héen hoiyóre duniyaré dháwattu buz di, ar dháwattu koumoré ki dawot diya foittó? Ó Rohingya koum ókkol, hátiyar dóra sára hók no faiba, aiyó. Ei zalem sur hínoré duñro. Maro, moro. Héen hoiyóre dawot diya no foittó? Yían aijja foijjonto gorér né? Zibáye gorér aró híbaré uldha tará, zalem ókkolor loi hát gorí, ziíne añárar genocide goijjé, híinor loi left gorí aró híbaré maredde na dehá zadde. Te endilla añárar activist zodi endilla gorédde óile, koume hók lot faibo né, bazi ókkol sai hoó sai. Ende de hoité de Rohingya, Arkanor zominor girós, istori age no zainle ehón zanódde no ni? Ehón zanódde no ni? Te girósore góttu nurai diyé sur ókkole. Te tuáñttu nizor górolla bóli zan diya no foribó, nizor hókolla bóli zan diya no foribó, zan luwa no foribó. Sai hoó sai. Híinde duniyar kanun mozin yó, Islami coriyot mozin yó yían jaiz. Hókolla bóli juddo-jihad gorón. Allaye Allar nobir uore amor goijjé. Allaye Allar nobir uore amor goijjé de, fura musolman Rohingya no. Fura Rohingya óite fura duniyar musolmanor uore yían foroz. Yían gorá foribó, en hoiyóre, activist ókkolottu Rohingya koumoré yían dawot diya no óito, bazi ókkol sai hoó sai. Hotágan insáf gorí hoó sai. Ki añí mon mani hoóidde, naki kaida kanun mozin hoóidde? Duniyabi kanun mozin yó, Kúla Damagar kanun mozin, self defense gorón, nizor hókolla bóli maron, moron, jaiz asé, mana no. Ar sorasori mozin yó, nizor hókolla bóli juddo-jihad gorá foré de. Nizor hókolla bóli juddo-jihad goré, zalem ókkole añáráre hókottún marum gorí genocide goijjé de, inor bodola añáráttu, hé, hámaká añáráttu juddo-jihad gorá foribó. Yían buziyóre nizor koumoré dawot yían aní diya foittó, bazi ókkol. Istori hoi hoi táile fúna fúna táile fúna. Hé, ham sai, wokto ibár maze. Hé, edda hottú duniyai loi lobi gorí, ar edda hottú nizor koumoré dawot di, ó koum ókkol lamo moidanot. Maro, zaleminor sur, ei sur ókkolore. Héen hoi dawot diya no foittó. Ei hotá hoilé de aró beci hoó fore na, añí lamba zaittam no sair. Añárar murubbi ókkole aijjó foijjonto gorér ki hoói de no farir, tará ki gorér de tará no dekír. Inde kissá hoói táile, time pass goillé hono, in han time loss ói de nizor koumor, time loss ói zargói de. Ham ói no ói, er bazi ókkol. Etolla hoóidde, activist ókkolor ham, activist ókkole gorók goi, Rohingya koum ókkol han kúli fúnile yó. Tará tó mone zendilla endilla gorók goi, añára yíanore inkar no goijjúm. Ziyán koumolla zorurot yían añára lekkan goijjúm de. Baki gín añára tó inore pay gorí félai. Lekin nizor koumottú, nizor hókolla bóli juddo-jihad gorá foribó. Nizor fura Rohingya koumottú moidanor maze lamiyóre nizor hókolla, nizottú zan diya foribó, luwai foribó. Buijjó né mor báiyain? Allaye bekkúnore buziyóre hók sáñte ham goríbolla Allaye. Mog bagir midiyattú de hoi faro onora Mog ókkol, Mog bagi ókkol, iín Bangladeci, baáror Mog ókkol, iínottú foittó dator gura gura buddí. Iín foittó dator gura gura buddí. Iín ótor baáre buddí ítarattú, idea ókkol. Buijjó né? Ítara nize hosúri goríyore ba asáni sáñte ar zonor fiçor uore tuli di fare. Zendilla yar Rohingyare diye, endilla Min Aung Hlaingor uore tuli diye. Hé, endilla de asé ehóno. Ítara hár part or maze de asé endilla banai laikké media, bita media. Ar gorónor bútore de asé Mog ókkol morile de asé duniyai no deké fán, tarár koume no deké fán, thani loi zon goi endilla party ókkol. Duniyai loi de asé lobby goríbolla yá hodún party. Átiyar dóri lari goríbolla yá hodún party. Ítara tó endilla part part bekkún banaiyóre e ham ibá cúru goijjé de Mog ókkole, hotá buijjó né? Ar dhátu de asé misare háñsa banon, háñsare misa banon, midiya ókkol banai raikké héndilla. Héndilla midiyattu hóbor yián hoiyé de. Te ehón ziyán aiyér de yián military midiyattu uçí aiccé de hóbor. Hotá buijjó né? Ére ki hóbor de hoi fare na. Miyaung maze, hospitalor maze, military hókumote de asé, hawai hamla goijjé hoó de yián. Miyaung hospitalor maze de asé, ziín dabai gorér, iín hoó de public no. Iín Mog bagi loi ar de military loi oinno oinno bana sirif Miyaung no, oinno oinno zagar maze maramari ódde héçe ziín Mog ókkol, Mog bagi ókkol duk far. Iín bekkúnore tuwai aniyóre e Fattor Kilar hospital yiánor maze dabai gorédde. Yián military hókumote zani fariyóre éçe bombari goijjé de hospitalot. Yián publicor hospital no. Yián Mog bagir hospital. Mog bagi dheñya goijjé de híinore héçe dabai goré de. Hétolla military héçe saiyóre maijjé de hoó de. Hotá buijjó né? Toi yiánor maze aró nizottú de asé military dómki de hondilla. Tuáñra yattún aró, Mog ókkol tuáñra yattún aró beci zulum háiba. Beci biça háiba, yattún aró beci biça háiba Mog, to Mog ókkol tuáñra. Bát fet búri hoó goi. Borma hotár maze ekkán word hoó de, yar age uira tui hoil diri, kuttara tui hoil diri. Te mi wa hon sata. Te mi wa hon sa ja hon hoó de. Ei yián Borma hotár de asé ekkán word, tecar aiyóre hoó de. Fet búri háile goi. Añárar hotár maze hoó de Rohingya zuban maze háide logoi hoó de. Háide logoi hoó diri. Te ere yián de lahor. Te mi wa wa sata ja bor. Bát fet búri háile goi, Mog bagi ókkol, tuáñrare yattún aró double gorí mara zaibo, en hoó de military, buijjó né? Ei zar hóbor fúne, tar hóbor miça. Ar hás gorí Mog bagi hoó de nai, military hono gom hoóidde no. Military yar uoror. Lekin military ttu Mog bagir héddur buddí nai. Siyasotor paháçor maze táile yó. Lekin Mog bagir héndilla siyon buddí military ttu nai. Etolla military hosúr tórai di faijjé de. Rohingyare genocide goráiye de Moge. Case yián tuli diye har uore, Min Aung Hlaing or uore. Hotá buijjó né? Military hono gom hoóidde no. Gom hoóidde no. Ín goráiye de hoó de Moge. Case yián diye de Mogor fiçor uore, ya military fiçor uore. Min Aung Hlaing or case baza di, ar dhátu Min Aung Hlaing e Mog bagire tuli di, bolaiyore tuli di de hítara, hítara loi nomok haram gorí, Arkan nan tara hári loi félaiye abba. Ei hondilla siyon buddí loi ham goijjé Moge. Moge hondilla siyon buddí loi ham goijjé. Te military hókumote age thar faile yó no faile yó, ehón fakka gorí thar faiye. Ehón fakka gorí thar faiyére Mogore de asé ya, e hotá iín hoó de endilla gorí maredde. En suna gene no marer. Ar dhátu dini zone miliyóre Rohingyare mani zulum goijjé de. Iínolla bóli Allar torfóttu asmani gozob fai iínor uore foijjé de. Añára ya Rohingya koum ókkol fílor maze boiyóre bol kéla saiyum de. Bol kéla saiyum de, átot tali maijjum de bana. Ikká iyó no, ukká iyó no, morok, marok. Añára bol kéla saiyum de fílor maze boi, asté gorí engori boi, át bóut di boi, añára bol kéla saiyum de. Na itarare dusá dim, na torare dusá dim. Faille Mogore zeddúr tói eddúr e Mog bagi iínoré decóttun elaiyum de. Zengori fari, hotá buijjó né? Iíne Rohingyare borbad goijjé, Arkanore borbad goijjé de iíne. Military théla diye Rohingyare genocide goráiye de e Mog iíne. Yián fottí Rohingyar demak maze raká foribo, buijjó né? Cúkuriya, assalamu alaikum.